po dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, Party List. Boto sa Tulungan Tayo Party List, number 64, diad balota. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, Party List. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ako si Cecil Covellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ikarma ng June 25, 2019. Alam mo, kung may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako. Dati, at saka nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ikarma, bumalik yung drive ko. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin. Sabi niya, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ikarma." "Ah, ganun ba? Sige, ay, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ikarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos mabalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya ko mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ikarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An extraordinaryong kwento. Hands-on ya nanang no agsapa ken full-time digital assistant no rabii. Aramidek amin para ti pamilya. Ngem ti greatest role ko is being a child of God. Isu nga balon ko kanayon iti Great Commission to preach the gospel to many. Confident ak ken kaduak ditoy journey ni Jesus, ken ti katulongak nga MX3 Plus. Bagay ti padak nga adda MXtraordinary lifestyle, kasama ang proper diet and exercise. Siak ni Marina Ballesteros, daytoy ti MXtraordinary Story. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako bilib. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Oras, walan ti lay 8 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, ipaparungtal tayo so programan Orly in the Morning. Maabig, maabig, magayaga, masayaksak, tan masantos ya kabuasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programa tayo. Nako, bigla na lamet. Biglan sinmigil la lamet so allergy tayo. Nako. Wala lang ulay sinmeksek ed eleng tayon man-irritate para mambasis tayo tan napanateng. Naimbag na bigat, naimbag na agsapa kadakayo amin, Apo. Nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo, sapay koma dakayo iti nasiaat nga kasasaad, tatta nga aldaw iti Huwebes, pitsa 10 iti bulan ti Abril. Good morning, good morning, good morning. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Kantabay tayo technical side. Ka Eli Garcia. Say amigo yo, your one and Orly in the morning. Mangipasabi, mangipalapag na saray manonaan iran impormasyon na balita ya nagagawgawad kaliber-liber, dia rad kabangibang iran munisipalidad, kabiangan lay apat iran siudad ed luyag tayo na Pangasinan. Aray kabangibang iran probinsia. Diad Rehiyon 1, aray balitad loob tan paway na bansa. No mambilang wala ra iraratay kontrobersial tan sensational iran issues, itdan tayo na malaknaban iran komentaryos, pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon, tan alta presyon. Aray manonaan iran impormasyon na balita ed sayan programa tayo. Pigaran imported iran katao a manlalapud arum a probinsia ya singa ditan ed Abra tan Nueva Vizcaya. Ya araya et armado, ankakabaleg ya kalibrin armas so awit da ra nia, atateng, agagi mi ra. Narel na otoridad ditan ed Eastern Pangasinan, particularly baley na San Nicolas. Anto ra raya? Wala ra kasi mission da ra ratan? Antayo kasi, araratay ontan iran katao, atateng, agagi mi ran for hire, ha? Araya, may for hire. Hanap buhay da met la tan, manggaway terorismo, mamatey. Wadtan labat ira manayan mana-R&R ed Eastern na Pangasinan, ditan ed baley na San Nicolas. Siopa kasi so nan-import ed sararatan? Araya kasi usaren ed say eleksyon ya man-terrorize? Nanlalapu rad probinsia na Abra, Nueva Vizcaya. Siopa kasi so nan-hire ed sararatan? Nanarkila. Maong labat ta araya et narel na say otoridad. Tayo kasi, no maminsan, arara ipapaway da met ya police report, aliwan kumplito, halos anggapoy kangaranan na sararatay suspek. Lapud rason kono ya aya sebel ed satay Data Privacy Act, ninong yo, pati saray wadtan iran suspected, ha? Aray suspected criminals et naitdan na sararatan ya proteksyon, ha? Sabi, babagak lanti, diad 10 ra ya kabiangan na sararatay ley, atateng agagi mi ra, atay judicial system tayo, 10 rad sararatan ya criminal justice system tayo, ya ley, atay 10 ra, kuanko, walo ra ed saraya in favor ed sararamay akusado. Duara labat no mambilang so nabebetangan na husgadod satan. Kanyan dakdakel, awa, so nanaiter ya pabor ed saray criminals. Ya sikato tay makapataktakot natan, atateng agagi mi ra, ed sarayan kaplesan. Lautla ed satay malaknaban ya ikakamayat na droga, ikakamayat na droga diad interon bansan na Pilipinas. By the way, balbaleg ya kantidad na shabu so nala ditan ed Barangay Pantal. Naani, dalatdat tayo met itan. Ompapaway ya talagan say siudad tayon Dagupan, wadtan so malaknaban iran illegal drugs. Tatawagen ti lan Dragupan City. Kapigan lambengat may pakala da ditan ed Bonuan, Bonuan, somewhere, Binloc, tan arum ni ran parte ditan ed Bonuan area. Kakabaleg ya kantidad na shabu, sinmublay so Pantal. Ayay Barangay Dos Antres, ag ti ni kinya nipabalita, pero wala la ray apalabas iran nanaerel ditan. Ya araya et bultuan so droga. Pinabli mi ran dumerengel. Kanyan wala ray ontan ira ya nanaerel, gabay ton ibaga, malaknaban so drug activities ed siudad tayon Dagupan, as well as saray kabangibang iran munisipalidad diad luyag tayon Pangasinan. Panon mo natan ya bilinen iray anak mo? Panon mon bilinen iraratay apom, aray miembro na pamilyam ya ag kayo dapat mangagamit na droga? Wala man lanti ipapalapag nen dating Presidente Digong, "Huwag kang gagamit niyan, masisira ka. Huwag mong subukan yan, masisira ka," kuanto. "Mamamatay ka ingen." Et saraman so ganggan to kontra ed sararatay gera, kontra ed saratay illegal drugs. Do not dip your fingers. Natandaan ko met tan, manaya. Nen saman, provincial director si then Congressman, Governor Amado Espino Jr., si ama. Nen sikato so provincial director, wala man so ginawa ton inlunsa ya Operation White Sun. Operation White Sun. Malaknaban iraratan ya kabiangan na sararayay sindikato droga diad luyag tayon Pangasinan. Imbili-bilin to ed saray kabiangan na kapulisan. At nen akaatindi tayo ed sakey a command conference, da nen sikato so provincial director diad luyag na Pangasinan, imbaga tod saray kapulisan, "Do not dip your fingers ed satan ya abitla ya illegal drugs syndicate." Gabay ton ibaga, anggapo dapat so kabiangan na Philippine National Police ya na-involve ed satan ya abitla ya illegal a droga. Wala ray natandaan tayo ya narel ed saraman a panaon ya big time. Ya atan et nanayam dia ed siudad tayon Dagupan, ditan ed Bonuan Blue Beach, ditan ed Caniogan. Mangngaran na Oscar Balderas. Mangngaran na Oscar Balderas, atateng, agagi mi. Paniraramay arum, walay narel ditan ed Lasip Grande. Big time ira ratan ya kabiangan na saray drug pushers ed saraman a panaon nen provincial director ni si Apo Amado Espino Jr. Imbili-bilin tod saray kapulisan, "Do not dip your fingers ed satay illegal drugs." Pero natan, say Chief PNP mismo, kabaleyan so mangibabagan atay manuusar na illegal ya droga et aliwa ran adik. Biktima labat ira ratan na sararatay ekonomiya, lapu lantid say trabaho da, et man-overtime ira, kanyan manusar ira na satay illegal drugs. Lautla ed saray pulis ya say duty da, atateng, agagi mi ra, 24 hours. Ya anggapo la halos so ugipan, kanyan, oh, hindi naman sila adik. Gumagamit lang sila ng shabu para ma-extend ang kanilang oras sa kanilang trabaho. Nag-o-overtime, i-justify to ni kabaleyan. Paano mo natan ya bilinen iratay apom? Panon mo natan ya bilinen, bangatan iratay anak tayo ya agara ontan ya onggagamit ed satay illegal drugs? Eh, no ibaga to, ta ibabaga nen Chief PNP et agti met kono adik no manggamit tayo, ta siyempre, mantratrabaho ak met. No manmaneho ak ed labi, andukey so biahek, di nakaukolan sirin, aga ak onogip, aga ak dapat makaogip ed dalan, ta piano aga met nadisgrasya ira ray lugan ko ay, no naogip la ran amin, siak labat so ambangon, nitan. Ontan lay irason da, atateng, agagi mi ra. Eh, bakit ang sabi ng ating Chief PNP, hindi naman tayo adik kung ma-justify natin ang paggagamit ng illegal na drugs? Katulaya, eh, wala lamet ira ratay nagagawan kidnap for ransom. Kidnap for ransom, atateng, agagi mi ra. Base met la ed samay sakey ya report ya negosyanten Chinese, Chinoy tycoon ya kinidnap diman ed Macapagal Avenue ed Pasay City, based report et nalmo la konon inatey tan kaiba so driver to nia. O, ditan. Aya et mayaman ya negosyante, ha. Anengneng ditan ed baley na Rizal. Ya aya et kinidnap ya mamangakan, nayegan ya mamangakan ed seafood restaurant ed Macapagal Avenue. Akapambayar la kono na mga 60 million ya ransom money plus additional 1 million ransom money et pinatey da ni so abitlan negosyanten Chinese. Aya, basid samay ipapalapag met ya report ed kolom nen mon Tulfo. So dakel so onlelesan krimen ya nagagawa natan, atateng, agagi mi ra, lautdad saya panaon na eleksyon, pangalan na kampimpan iraratan. Natandaan yo ni nen saman iramay Kuratong Baleleng, kidnap for ransom, bank robbery, tan arum ni ran klasin araray krimen, atateng, agagi mi ra. Mapel ira ya onggalaw iraratan lapu lantid satay iligal ya droga. Diad arum ni ran impormasyon, balita, headline news tayo. Wala konoy kuandan akulaw ya apunaw. Lapud satay gikonsulta diad bayag na panagproseso ed satay gikonsulta. 80 years old ya akulaw, apunaw. Balitak, kilaya eh. Dido. Iko-confirm ko labat ed samay source kon nangipasabi ditan ay ed Eastern Pangasinan. Ya agawa tan kuanda ed, magano, ta may ka-chat ko ditan ed Eastern Pangasinan. Gawa tan ed Aloo, Umingan, Pangasinan, 80 years old. Say ngaran to Rosita Castillo. Na Aloo, Umingan, apunaw ya. Legan ya mankikined satay, akipila ed satay gikonsulta, atateng, agagi mi ra. Gawaen ti met so pulaing ya makala na sararatay reactions da ditan ed Provincial Information Office. Manderengel met iraratan, mamomonitor met ira. Ta no say ibaga ra, "O, bakit si Idol Orly, anong nangyari? Bakit bumabanat?" Hindi naman ako bumabanat. Hindi ko naman kayo sinisiraan. Kaya nga, kailangan natin yung mga kasagutan ninyo diyan, eh. Pinaparating lang natin yung impormasyon na balita. Lalo na yung mga nakikita natin sa social media, nako, very damaging. Eh, wala lamet so pinmaway kickback issue ed satay impangaliw na saratay medical equipment. Siopa ray supplier? Ano siopa ray supplier? Pangasaliwan na sararatan a supply, pankayaryan met lamlamang. Ompapaway tan, atateng, agagi mi rad social media, ya wala ray sinasaliw iran medical equipment ya akalmoan da met lamlamang, kuan. Sinaliw ed sakey ya pribadon hospital ya pankayaryan, kuan da met na gobernador, kuan pamilya o negosyo da. How true iraratan ya ompapaway ed social media na very damaging? Nabasa met, kumplitos met iraramay papilis ya ibabaga to. Kailangan ebatan da met iraratan. Actually, wala ray Titiraen da si dating Gobernador Pogi, ya say tira da, buanges, ha? Bartek, budol, yan to kaman la raratan ya ititira da. O, ombanat met ira natan. Iray ya kabiangan na Espino Camp, tiraen da met iray Guico. Ay, ambelat balet, very damaging iray ibabanat dad kontrad kinen Apo Gobernador Ramon Guico the Third. Ni, mas ambelat la lamet yay alegasyon natan, akusasyon da. Ed social media nilirad sararatay kickback da ed sararatan ya medical equipment. Ya anggapoy warranty, anggapoy warranty. No man naderal iraratan et anggapo la. Singa, itawag mod saman ya kagawaan, no sinaliw mo et naderal et disposable iran klasin medical equipment. Ag da la repairen. Naani ta naala tayon amin so full details to ta isulat ko ni. Isulat ko ni, nengnengen ko maong, pamay sakey diman ya ngaran, Patrick amo may ngaran to may kabiangan ed sararatay wadtan iran supplier. Sakey ya ospital ya pankayarian da met lamlamang. Ay, aya so nagagawa natan, atati, agagi mi ra, amay banatan ed social media na saratay black propaganda. Amay sakey, ibaga ton sobra lay panagderal, sobra lay panagderal, foul. Natan balet, sikato met mandederal. Parihas iray gagawaen ed balang sinansakey, pero wala may mandampil, sikatoy onakis, ay ag met nayari siguro. Nanengneng ti la no siopay panisiaan yod sararatan. Kanyan i-advise tayo, no anto ra ratay nanenengneng yod social media, kailangan i-double check yon amin, nengneng yon amin, no aratan fake news odino andi. Ha? No aratan fake news odino andi. Ta wala ra ramay marunong nga tatawagen tayod artificial kiniratan. Wala ray marunong a man-edit, ha? Atay artificial intelligence ya tatawagen tayo, dakel ira ramay man-edit, dakel ira ratay no panon dan gawaen met iman, wala may kabusbusis to met. Panengneng da may lupa to, mansasalita. Oh, bosis to, kaparpara to. Nanengneng yo ra ratan ed social media, atati, agagi mi ra. Kanyan singa too good to be true. Pero atan dapat ya ebatan da met ira ratan ya alegasyon tan akusasyon, ta very damaging ira ra ya. Walan ti lay 32 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Gina ba kayo? G! Panaon na panpili tayo na saray manoley ed baley, siopa so nepeg ya iboto pian manlingkor ed sikatayo? Dapat amay matuad serbisyo tan salita to, aliwan palit to. Pian nagamuran na ombaley so tuan serbisyo. Nepeg amay unaen to so ey-ey na ombaley, aliwan say dilin interes to. Singa say matua ya serbisyo ed abig laman, idakep tan idakel na anapan, tan napagalangan so baley. Matoor ed serbisyo. Pakasilen toy anapan tan ekonomiya na panilaloan ya serbisyo tan tulong ed abig laman. Saratan so iserbi nen Doktor Mark Mejia parad mas okay ya mangaldan. Doktor Mark de Venecia Mejia, so mayor ya botosan. Doktor Mark Stephen Mejia, numero 3 ed balota. Naniniwala si First Lady Maan Guico na ang Pangasinan ay mayaman sa kultura at sining. Kilala ang mga Pangasinense sa kanilang natatanging talento at husay. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay itinampok sa pagdiriwang ng Pistay Dayan ang Music and Arts Festival at Pangasine. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng pagkakataon na maipakita ang makulay na kultura at likhang sining ng mga Pangasinense. Yan, si First Lady Maan Guico, tunay na serbisyong may puso. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi para may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, 2 linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An extraordinaryong kwento. 2006, idi nirugiak na aging dentista ditoy Baguio City. Naging buo iti tiwala da iti serbisyo mi gapo iti panaggaget mi ken grace ni Apo, isu nga nagpatakderkam pay ti sabali nga branches ditoy Luzon. Kayang-kayak ta aside from proper diet ken exercise, katulongak iti MX3 capsule nga addaan iti alpha, beta, ken gamma nutrients that helps keep me iti outreach activities. Dr. Nadine Magat at your service, MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, dito ako bilib. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, Party List. Botosan, Tulungan Tayo Party List, number 64, diad balota. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, Party List. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. 1, 4, 3, tayo. I love you, Diwa. Tangkilikin natin, sariling atin. 1, 4, 3, tayo. I love you, Diwa. Mahal niya tayo, mahalin natin. Wakasan na ang endo. Ibalik sa Kongreso. Diwa, ang party list na may gawa. Number 143 sa balota. Naniniwala si First Lady Maan Guico na ang Pangasinan ay mayaman sa kultura at sining. Kilala ang mga Pangasinense sa kanilang natatanging talento at husay. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay itinampok sa pagdiriwang ng Pistay Dayan ang Music and Arts Festival at Pangasine. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng pagkakataon na maipakita ang makulay na kultura at likhang sining ng mga Pangasinense. Yan, si First Lady Maan Guico, tunay na serbisyong may puso. Ed sayan panaon na panpili tayo na saray manoley ed baley, siopa so nepeg ya iboto pian manlingkor ed sikatayo? Dapat amay matuad serbisyo tan salita to, aliwan palit to. Pian nagamuran na ombaley so tuan serbisyo. Nepeg amay unaen to so ey-ey na ombaley, aliwan say dilin interes to. Singa say matua ya serbisyo ed abig laman, idakep tan idakel na anapan, tan napagalangan so baley. Matoor ed serbisyo. Pakasilen toy anapan tan ekonomiya na panilaloan ya serbisyo tan tulong ed abig laman. Saratan so iserbi nen Doktor Mark Mejia parad mas okay ya mangaldan. Doktor Mark de Venecia Mejia so mayor ya botosan. Doktor Mark Stephen Mejia, numero 3 ed balota. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo so amigo yo, your one and Orly, say kabusol na saray balasubas, matatakew ed gobyerno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Okay. Kumusta ki la ya solo parent? Kumusta ki la ya kabiangan na sararatay 4Ps, aray akalista ed AICS, TUPAD, tan arum ni ra ya ayuda? Ya sikayo natan so ire-required ya nakaukolan no walay nagawan meeting di abanse na sakey a kandidatoy administrasyon et dapat onatindi kayo, ta piano naipanengneng ya dakdakel a too so oonla ed sararatay political rally da. Aray kabiangan na saray presidentes na sarayan asosasyon, bagaan da iraratay miyembro da, ya onatin ira no wala ray political rally na administrasyon. At ano agara onatindi ed sararatan ya caucus or political rally et ekalen ira ed listaan, agara itdan na say ayuda, ay agi. Anggapo lay kanepegan sirin, karapatan na sakey a toon anggano mandengel met lambengat o mambantay, ta nengnengen to no anto bilbilang iraratay singa pakulo, wala bilbilang iraramay programa, wala ray pasayaw, pangansion, walay panangan, di maong labat ya wadtan ya misayaksak, miliket no walay makapalek iran singa awi-awit da ran entertainers na sarayan na kandidato. Agdara, agara ratan onatin, no agara onatin, agdara itdan na saratay ayuda. In the same manner, no onatindi met ira ed rally na say oposisyon. Singa bibilang diad siudad na Dagupan, no walay caucus nen Mayor Belen, nakaukolan, onatindi amin iraraya so kabiangan na sararatay solo parent, aray kabiangan na saratay akalistad TUPAD, AICS, 4Ps, no wala ni tan kasi 4Ps, walis-walis ed sarayan na kaplesan. Amin tan ya naiitdan na say ayuda ya akalistad kangaranan da ra tan talagan obligado ya onatindi ed sararatan ya caucus o political rally. Pero no nanengneng met ira ed biek ya onaatindi iraratan, agdara itdan na ayuda. No agka onatin ed rally na ambalanga o caucus na ambalanga, ekalen da kad ay listaan na ayuda, listaan na ayuda. No onatindi ka met, mambantay ed say rally na LIFE, ekalen da ka met. Oh, so yan ti pili mo ditan ay. Ha? Pirsaan ya talaga, wa. Tan, pigara kasi so pangisasaka da, pigara kasi bayar ed satay pangekal na saratay tarpaulin na kalaban ed politika. Akakarak ed Pugaro, karuman, ha, ditan ed Barangay Pugaro. Halos anggapo, Anggapoy tarpaulin na life. Halos anggapoy tarpaulin. Wala ra ramay inkakarga da la ed kaabungan da, pero aramay insasabit ed sararatay open spaces, anggapo. So, nanengneng mo labat, dakdakel amay tarpaulin nen Manay Gina. Tan amay sakey ya ombabatik ya kaunsilor diad siudad na Dagupan ya amayamay so itatawag dad sikato. Araman labat, wadman met so tarpaulin nen Congressman Mark Cojuangco, wadman met so tarpaulin nen Congressman Amado Espino. Diman mismo ed Pugaro. Akin ey, wadya ra raya ey, kuanko ta ag met nasasakopan na probinsiay Pugaro. Anengneng ko balet imay ipapakinda, amay party list. Okay labat ta party list, kuanko, api, may sakey kabayan. Party list manaya, katon walay lupa nen ama, walay lupa nen Congressman Cojuangco. Pero halos, diad nanengneng ko, anggapo so tarpaulin na life. Marakel, tarpaulin na ambalanga. Akin ey, kuanko, nantepet ak ed samay tindaan, garita, ya dalanen ko, kuanto, "Andi, sir, ta no arum, ekalen da, kanyan ara kasi kami, dia kami lad abung, dia lad abung mi, dia lad tagey. Kanyan nanengneng yo, dia rad saray kaabungan da, wala met. Pero diad open spaces, anggapo. Ta araya et gagaygayen odino ekalen ed amin ya lugar, amin ya kabarangayan, ipopos met itan na life." Pigara kasi. Ta say babaga da, balita, et no makala ka na sakey a tarpaulin, isakam tan bayaran da ka. Bayaran da ka. No arum, barangay officials ni, kuanda, so mangeekal ed sararatay tarpaulin na life, agi? Tula ya ey, awa. Pero ag da naekal ed puso na saratay totoo ya manangaro ed satay life. Aramay arum ya empleyado na gobyerno, empleyadod City Hall, ag takot da met, takot da met so mangikarga na tarpaulin, diman isabit da ed abung da. Ta siyempre, no mambilang, naekal ira bilang empleyado odino i-assign da ra ed sararatay arum ya lugar, midnight shift, kuanto bilang, o yan da kad saratay garbage collection, puirsaen da ka. Ya araratan, ikarga da kad tan ed samay agmo trabaho, ta piano napuirsa ka ya man-resign. Ontan so style, kanyan antakot ira ra ya so kabiangan na sararatan ya empleyado ya mangipeket na saratay tarpaulin da. O, araramay tatak managderal, kuanen na Grayson. O, araraya so mangaala na saratay tarpaulin. Isasaka da according to kampo na life. Singa babayaran ira ratan per tarpaulin no pigaray nabaklas mo, agi? Tula ya, wa. To gabay amon nanengneng so kaluplupaan na saray kalaban to ed politika. Laban kayo kari parihas. Lamang na lamang ki la lanti, walad sikayo lay pundo, makinarya na gobierno, et ag ki ni makalaban na parihas, anto la tan? Wala ta siri tatakotan yo. Halos amin ya naliber mo ya barangay et anggapo halos so raratan ya tarpaulin. Wala may adalan tayo ditan ed samay paulad Draga, o, nagagaygay imay tarpaulin na life, singa natutumba may impalagay. Nen adalan ko a pidua, impalagey da. Siguro walay kimmet, angipalagey. Ha? Pero naani, nabalang la tan no ag da tan nabantayan. Kaskasian so aw-awey na saray kabiangan na life, awa. Panggagastusan da ra ratan ya tarpaulin da met. Wala met may inkarga tod abung, papaekal to. May report tod barangay ya paekal. Antoy, agay la ra ya? Gara makalaban na parihas. Lamang ki la lantid kuarta, makinarya. Anto ni tatakotan yod sararatan ya kalaban yod politika ey? And by the way, anengneng ko so Barangay Pugaro, agay lay karotak. Agay lay karotak. Wala may sakey pamilya ya akatongtong tayo ditan ya say kuanto, "Sir, tulungan nyo kami pa. Panon kami makagawa na petisyon ed saya basuraan dia ed barangay mi? Ni aray anak ko, mayamay lay naospital ya sararaya et mambawas, tagey leksab. No panon mi kasin petisyonan?" Ay, manggawa kayo na sulat, kuanko, amin kayo ya residentes ed sayan area ya nanaapektuan ed saratay material recovery facility. Agay lay banget. Onman la manaya so itsuray Pugaro natan. Ni anggapo la may ken Boracay, dati-rati, no man-rides kami, onla kami ditan ed Pugaro, ed samay Boracay, pati may kaloob mo mismo ed Sabangan, may onloob kad Pugaro, mansampot na Sabangan. Anggapo la ra ramay mararakep ya shade diman. Nayarin aya et intutumba na samay apalabas iran bagyo, pero dumala natan so itsura na satay Pugaro. Nagsinagsi la ya mangipapaalagey na saratay kubo-kubo da. Inyalis da diad asingger ed karsada, ta gagawaen da man, manggagawa ray biwok. Pero nenengneng ko may biwok lamet ya gagawaen da, baka naalig to lamet tay biwok ditan ay ed Binloc, San Fabian, going to Binloc and San Fabian. Nakusukos la lamet itan ta maksil so kinadaluyon. Napirdi la lamet so pondo salo. Kailangan lad tan et bagoen da lay design, unaan da la, kargaan da la na samay steel kinditan. Anto ra may tawag da samay steel plate. Jackstone ya suporta ed satay gagawaen ya biwok. Natan, araramay kubo-kubo ed gilig na dayat, inyan da la asingger ed karsada. Nanengneng yo, ay, agay lay karotak. Antoy gagawaen ey? Na saratay akalista ed TUPAD, akalista ed AICS, akalista ed 4Ps, akalista ed sararatay antokaman lan klasin ayuda. Agyo ra naiganggan ditan. Good morning manaya ed kinen Barangay Kapitan Victorio. Agay la. Agay la tan so dotak ditan ed barangay yo. Although abawasan la ra ramay akaistak ira ditan ya amay kahon-kahon o case na saray soft drinks, alak, dian to kaman lad tan, to walay manggagarita, manninegosyo, diman to la ikakarga ed samay abay na barangay hall. Natan, walay gagawaen dan construction gym diman, kanyan inyalis da. Pero sinsia ni, imbidiok man, atatey gagi mi ra, imbidiok. So itsura na satay Barangay Pugaro. Nget amba. Sayang, potensial tan ya tourist spot. Ha, potensial tan. Naani no na-develop tan taloen to ya so Tondaligan. Taloen to tay Tondaligan. Nagsinagsi la so mampaalagey. Say kuanko lanti, wala may angaliwan mi daing, kaibak si Crispin Flores ya angaliw na daing diman ed beneg na samay eskwelaan. Grabe may dinalan mi. Mainget. Panon to la, kuanko, no walay emergency, panon to lan ibatik. Ha? Single motorcycle tan tricycle lambengat so nayarin ondalan diman. No aramay truck, dia kad beneg ya ondalan, pero arawi la man. Mainget nin sinsiay dalan, ala, paonla man ed Sunyot. Angaliw kami daing, anengneng ko ra may kaabungan da, ya makeshift labat iran alolong. Panon to, eh? No walay bagyo, di mapalasapa so dagem, danum ya onla diad sikayo ay. Iner so babatikan yo, eh? Kuankod saramay angaliwan mid aing, "Dia kami labat la, sir. Mangkukot kami labat la." Ay, agda ititikyab met irarayay abung yo, kuankod, "Andi met ta no kin takeran mi la." Makeshift labat iraraman, atateng, agagi mi ra. Nenengneng ko, anggapoy palikuran. Anggapo ra man so comfort room da. Eh, panon to ya, kuanko. Onman la, ha, kabaleyan. Kanyan nanengneng mo, nantoy itsura na satay Pugaro. Laen yo. Sayang, potensyal tan ya magmaliw ya tourist spot. Pero no ontan lan karotak, ay anggapo. No wala labat la so award ya gawaen, ya singa bibilang search for the most dirtiest barangay, ilabang ko tan, ilabang ko, atateng, agagi mi ra. Wala met iraramay angkakabaleg ya abung. Imagine ko, pantotongtongan mi nen paring Noel Lumboy, Crispin. Ay, nasabi panaon, nakusukos ya, kualaan to ya, nagebayan abung, kuanko. Ta akanen to la may ken, kanen to la may karsada, no kinet, speaking of karsada manaya, anto agawa to tay karsada daw ditan? No siopay kontraktor to tan ya nanggawad sararatan, agi. Antoy tawag la nen paring Noel ed saman ya ginawan popcorn, kuanto. Singa popcorn so itsura na karsada dia, kuanto. Mambetag-betag, manlaltak. Manlalaltak iraratan ya kalsada. Ay agi, asikaso yo tay Barangay Pugaro, ta sikato tan naani, iyaman yo. Iyaman yo tay dayat yo ditan. No malilinis itan, magmaliw tan ya tourist spot. Wala so income yo rad tan ya ombarangay. Laat la no onloob ka ed saramay sitio-sitio ditan, say nakar ko kasi Sitio Sentro, atan amay paarap ed Sunyot, to ni may sakey a ken, amay buer, agko la aluban may buer eh. Grabe. Asamek so abung. Open da lamet amo natan, iraramay weaver-weaver, ya sarag mo lamet so mampapeket na kuryentim. Ay, nako, eleksyon kasi. Kanyan open la lamet iraratan so pangiter na weaver, saramay gabay toy mampapeket na saratay kuryente da. Ay, nako. Panon to no walay nagawan pool? Dakel na temek iraratan ya kaabungan. Walay emergency, gaylay irap ya ibatik iraratan. Mainget iray dalan. Melmelag lan luganan may inusar mi. Honda Jazz, ag ka ni ngalngali, ag ka ni makalabot. Karakel na sararatay too ed karkarsada. Aya so ibabaga tayo. Nen yo may agawan disgrasya ditan ed Barangay Dupax, ed Barangay Bonuan Gueset ed Sitio Dupax. Kagkabwasan, ya wadtan ira ya akakatakatak irad karkarsada, iraratan ya ogogaw, katayakdang, aray marites, ondalan so sakey a luganan, ha? Walaan na mechanical defect, either non-wild o balangay giya o nakalay preno, anto agawa, atalapos iran amin, iraratay wadtan iran manistambay ed kalsada, sakey so inatey, ogaw. O, kanyan araya, advice labat lad sikayo, unsolicited advice manlapud sayan programa. Ag kayo la tan maniistoryaan ed karkarsada, ha? Ed sararatay gargarita ed kualay karkarsada, ta ag yo anta so disgrasya. Ay, ontan, ontan, asamek so too ditan ed Barangay Pugaro. Nakar da la ra ratan ey. So iitdan yo ray ayuda. Panlinis yo ed saratay kabarangayan yo. Ninyo natan si gagawaen da, oh. Iyan dad palitrato ra ya, ninilisan da ra ratay material recovery facilities. Ninilinisan da ra ratay kualay basuraan da. Ipanengneng da natan ya ontan iray accomplishment da. Natan da gawaen ta eleksyon, ningaskogon. Ginawa da la komun a singa satay dump site. Natan mo linisan, no? Eleksyon la. Diad loob na duay taon, no ag ni tan naisyu, anggapo ni kombustyon, anggapo ni pinmool ditan, ag yo ginalaw. Insan yo lamet ipalsa. Ipalsa la lamet ed imbeneg a administrasyon, ta asabian yon malinis, dinutak yo. Insan yo ipalsa ya kasalanan lamet na imbeneg ya administrasyon. Nako. Ha? Puro kayo palikdo. Ningaskogon. Pero laen yo natan. Oh. Ha? Kasumpalan to tan ya ginagawan pa-picture taking, dian babae ditan. Laen yo natan. Sabian yo, maruta-rutak. Eksakto alas 7 so oras tayo, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Wadya ni ray pakabat, malalapud saray manangantabay. DWIZ. Gina, Gina tayo kay Gina De Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina De Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina De Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Gina ba kayo? G! Lalo na sa mga kabataan ngayon, meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plans, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plans Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Tara na at mamasyal sa ating ipinagmamalaking Hundred Islands National Park. Subukan ang mga bagong amenities at activities, katulad ng zipline, rappelling, wall climbing, at helmet diving, at mag-cliff diving sa Imelda Cave ng Marcos Island. Halina at mag-overnight sa bagong guest house sa Quezon Island. Mayroon din tayong bagong two-story pavilion, floating cottage, at mga gazebos. Isama po ninyo sa inyong itinerary ang three most developed islands, Quezon Island, Governor's Island, at Children's Island. Tiyak na hahangaan din ang ganda ng Quirino Cave, Romulo Cave, Imelda Cave, Cathedral Cave, Coral Garden, Bat Island, at Cuenco Tunnel. Welcome sa New Hundred Islands. Hahangaan, babalik-balikan. I choose Hundred Islands. I choose Hundred Islands. Alaminos City, para sa lahat. Alaminos City, para sa lahat. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Malayo sa pamilya dahil kailangang magtrabaho sa ibang bansa? Huwag mag-alala, sa number 83 OFW Party List, bida ka. Sa 83 OFW Party List at kay Congresswoman Marisa Del Mar Magsino, bida ang kabuhayan, kalusugan, edukasyon, agarang aksyon at praktikal na solusyon para sa ating mga OFW. Ang 83 OFW Party List ay sandigan at kakampi mo saan man sa mundo. Iboto ang number 83 OFW Party List. OFW, ikaw ang bida. OFW Party List. Gina, Gina tayo, kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina tayo! Huwag kakalimutan, Manay Gina de Venecia, number 1 sa balota. Ako po ay isang retired DSWD daycare service. Nagtuturo po ako 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon po sa 40 preschoolers na malilikot po. Isang araw, wala na akong sigla dahil na naramdaman ko na ako ay nanghihina kung minsan. Nagiging bugnotin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama. Kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman po. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly. "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas, naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po, na palaging Ecarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. Para mag-interest kami dyan po, yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ecarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit pa itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnotin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ecarma hanggang ngayon po, Ecarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. 28 ang kanyang numero. Mag-28 sa Senado. Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero 28. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! This political ads is paid for and made by Christopher Lawrence Tigo, Purok 4, San Jose, Lupon, Davao Oriental. DWIZ. Orly in the morning. Oh, wala in-forward da diad sakay ya may angipeketay tarpaulin na life, ginaygay da. Oh, nitan ni, ha, ginaygay da. Okay, nako, agara makalaban ya parehas. Tayo, wala ni raratay ontan iran style na panagtaktakot. Kayo tan uula ta baka naani walay mantupak na granada, walay mampasabog ditan. Nadamay kini. Aratan si strategy ed kalaban ed politika. Piano anggapo natin ed sararatay caucus odino rally. Ay, gaylay dutak na talagan na politika ed bansan Pilipinas. And by the way, araramay narel diman ayoy ed San Nicolas, wala ni amoy nalad tayog. Ya araya et imported iran totoo nanlalapud Abra, Nueva Vizcaya, no iner man ya probinsia, Cagayan, Isabela, no iner so panlalapuan da raratan ya totoo. Tigawen da dia ratan ey, manggaway gulo, mantaktakot no eleksyon. Ay, nako. 8 ran minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Nen agew na meneg a agew, ginawa da tay gikonsulta ditan ed baley na San Fabian. Say kuanto may kaiba mi, "Masyadong mahaba, sir. Halos isang araw bago mo matapos yung mga pinapipirmahan, pinapipirmahan na mga form dito sa G-Konsulta, kuan. May mga pa-xerox ng ID, may mga kung ano-anong mga hinahanap para makapa-enroll ka sa G-Konsulta, kuan. Sampeg taw ira, atateng, agagi mi ra. Mangaldan, ontan met, amin ya laan da, Calasiao. Singa samay irereklamod sikatayo ditan ed Barangay Songkoy nen Pinky. Say kuanto et kasumpalan dan mansalita, iraramay kandidato, batik la ra, talk and run. Diban, gamiten da may G-Konsulta, kuanen Pinky Untalan ditan ed Barangay Songkoy. Diman da inkarga, samantalang balbaleg may Barangay Bunlag, kuan. Ginamit da ed politika itay G-Konsulta, kuanda. Ta kasumpalan da mansalita, iraramay kandidato, board members, onsan la ra ombatik. Naman, amay agawa diman ed Umingan, kuanto yay katongtong tayo ditan ed Umingan. Ti kunana, Apo, alas 2 iti malem, ket nagbayagen, nagpudot, ha, nagpudot. Inyawid mi daydiay senior citizen nga ni Rosita Castillo, 80 years old above, dita Aloo, Umingan. Idi rabii met ten, natayen daytoy baketen na high blood. Ti bannog na piman, kunada, nga napan ti dayta G-Konsulta. Ay, nako. Siyempre, akulaw la tan ay, san ampetapetang so panaon, di, ha? Na-heat stroke o na-heat stroke. So, panon to ya? Ha? Totoo ba ito? Pinaparating sa atin ng ating kaibigan diyan sa may bayan ng Umingan. Sinasabing na-stroke daw si Rosita Castillo ng Aloo, Umingan dahil sa tagal ng proseso sa Maingal, awa. Ang ingay naman nito. Paano? Ano muna? Ayun, pinatay ko na yung volume niya para aliwan masyado maingay. Naingar, Apo. So nga, paspasensya ka na no idepek, basit. Pero thank you. Agyaman ak, Apo, ti daytoy nga ipapadanon yo ditoy programa tayo. Ngem naalak met nga ti kumpirmasyon nga ibagbaga da, agpayso. No kasano kagpaysoan na dayta, no ngata ti naitulong ti probinsya, idaytoy nga biktima, sapay koma ket adda ti agsao kaniada, nia, agsarita kaniada, nga mangipalawag met ti daytoy nga isyu, Apo. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Pero mabayag a talagay proseso. Ha, mabayag a talagay proseso. Aramay taga Barangay Tempralante et manreklamo ra. Ang tagal, kuanda. Marakep so gegemtan parad abig laman, pero no gamiten mod politika, useless lamlamang itan. Magmaliw ya negative, mambumerang itan. Walan ti lay 13 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo nin sinsia so amigo yo, your one and Orly. Good morning met ed kinen Rene Cruz ditan ed Urbiztondo, Pangasinan. Antoy agawa, kuanda, amay abayag ya inampupo, abayag ya kaiba da, ginawa dan political officer, ginawa dan sports commissioner ed probinsia ya abayag ton benefactor iray Espino, intabilak tod sayay politika. Amay nampabaleg ed sikato nia, kinetket to lapud sayay politika. Sa haba-haba ng panahon na sila'y magkakaibigan, sa mahabang panahon, sinira lang nitong eleksyon. Kanyan ibabaga ran walang utang na loob, kuanda, si Mayor Moding Operanya ed saray Espinos. Ontan to met so ibabaga da ed kinen Mayor Bona de Vera Parayno. Kanayon to ni tan, nen pikanayon ni nen mister to iray Espino, ya abayag da met ya tinulongan, pinabaleg ed politika, kinetket to ra natan ya eleksyon. Ako, amay pansarili da labat so nununoten da, wa. Amay rason da, there are no permanent friends or allies when it comes to politics. Pero dumatan a klase, dapat walay prinsipyo. Kasumpal labat, taloy taon labat ya palabas, alingwanan mo lan tampol iraramay abayag ya ulupan, abayag ya pinantultulong, abayag yo ran benefactors. Wala namang masamang tinapay ed sikayo. Lapu labat lantid sararatay kumbinyensiyo so unaen yo. Lapud walay baleg. Anto tan a baleg? Ha? Baleg ya pundo, pabor, o antokaman lad tan ya ilalo? Isalat, atateng, agagi mi ra, so abayag mon kaiba ya amayamay a tulong tod sika, legan ya sika so nipatikleb et impaalagey to ka. Orly in the Morning. Mabambanday, tay tawagen da kan ingrato, no credit inside o walang utang na loob, ay agi. Pantotongtongan kay totoo. Lautla no anta da so agawa tan anta da so istorya, di ba? Good morning ed kinen amigo Johnny Hogo Paran. Itsay municipal agriculturist ditan ed baley na San Fabian. 17 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Gina ba kayo? G! Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ang live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Aarangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube, at DWIZ News website, Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. DWIZ. Orly in the Morning. Okay, sabi rito ni George Aquino, "Good morning, Idol. Pa-shout out po sa lahat ng mga kandidato. Kung manalo sila, pwedeng linisan nila yung Nueva Street." Ano yan? Lilinisan nila sa mga ambulant vendors, yung mga tolda-tolda vendors, o yung mga tarpaulins, mga election paraphernalias ang kanilang lilinisin. Dapat nga kaya, dapat talaga ganun eh. Clean as you go, ganun eh. Manalo ka man o matalo. Okay, another reaction. Idol, akin et dakel so pinmigar ya kaiba na BSL dati? Wadya natan ed ambalanga la. Say tawag ed sikara, pigar-pigar tan sipsip. Singa may si Danny, sipsip ya maong. Siopa yan Danny lamet ya tutukoyen yo natan, ha? 1635090. Nako. Antayo, raratan ya klase na prinsipyo. May prinsipyoy eges. Aliwan prinsipyod ulo tan puso. Prinsipyoy eges. Ta wala may akatongtong kon kapitan, say rason to et, "Apaulyanan to ak met," kuanto. Anggapo lay naala to lagin napinabangan to. Siyempre, say kuanko, ay, nunot mo met a, atalo. Atalo. Nanggastos met a baleg. Panon to met ey, kuan. Wala met iraramay, singa samay angan kami diman ed Pedritos karuman. Say kuanto may head da diman et, "Ay, no siak," kuanto, "ilaban kon ilaban tan natalo o manalo. Ilaban kon ilaban, atan so prinsipyo," kuanto. Ay, hinangaan ko man. Ta agaliwan prinsipyo ed eges, atatey agagi mi ra, ya no amay walay naala to, napaboran to, naakan to, et diman labat onla. No anggapo la, pulyanan to ka la. Agto la ninunot iraramay abayag ya panaon ya sikaray nambibilayan da met ya akatulong met iraratan. Ontan labat la, atatey agagi mi ra. So rason dad politika, politika. Prinsipyoy eges. Wala ray kabkabkabak ko ra tan, antoy nagawgawa, pipateyan ko ingen, kuan. Natan ay, abayag ya nan-empleyado met ed City Hall, naging kagawad mo so asawa to. Apigar. Ta antoy, wala ray offer. Offer that they cannot refuse. Anggapo la halos, anggapo la halos iraratan ya virtues and values, atay prinsipyo tan idealismo, atay utang na loob, araratay palabra de honor. Halos awanen. Hey, another reaction na lamet ed sayan programa tayo, Orly in the Morning. Good morning, Idol Orly. Lukas la may piryaan ed Perez. Akin et inabuloyan da asingger ed eskwelaan. Iraratan ya piryaan, makaderal, mansugal iray ogogaw ya onoorong, sakit ya olo la lamet na saray ateng, wadtan ni so nagawan gulo, agaylayan kapitan, no siopay akanbetang ed saya ya piryaan asingger ed UL, kanda. Intetel da la lamet ed kinen Kapitan. Si Kapitan anggapoy nagawaan to tan, no walay mas atagtagey ed sikato ya mangiiter na approval odino permiso. Ni, kinta na, tawagen tayo business, commercial district area tan, wadtan iray eskwelaan. Si kuanda met lagin irason, andi, ta manlukas kami met labat na labi no anggapo lay orong. Amay-amay a boarding houses ditan ed vicinity na University of Luzon. Iner so laen da ey? Aga ditan met lamlamang, man-entice, kinitan, amay man-induce na sararatay estudiante ditan ya onlad sararatan a piryaan. Nengneng yo ingen, nengneng yo no walay drop ball ditan, no wala ray pasugalan ditan. Ya singa nagagawa da rom ya kabarangayan, lautlad tan ed Barangay Calmay, agay la, mabetbet so nagagawan gulo, maingal, nadidisturbo iray residentes ditan. Kaskasian iraramay naogip la ya balibali ogip da kalamor et nabugabog ira, ta walay gulon linmoloob irad sararatay kaabungan da. Manlalaban so Ilocano tan Pangasinan ditan ed Barangay Calmay, ditan ira mambabanaan ed satay piryaan. Ya aya et indalan da ni manayad resolusyon, ha? Ya para pamalesa kono ed fundraising campaign parad satay piesta da, et mabayag ni piesta no Mayo ni, ginmapo la tan balet na Pebrero. Ay baleg so kakaalmo to tay peryantes ditan. Ta no aliwan baleg ta, aki mambayar na 30 mil kada bulan ed samay renta to ed dalin. O, no pigaran bulan itan, no apat bulan, di 120. Di ba? So, baleg so naalmo to, pangalaan tod satay renta to, eh. Di manlapu la lamang ed saray ombarangay ya onlad tan ed piryaan ya mansugal ed satay drop ball ya anggapoy panalo yo. Aratay manlapu ditan ed Kanawalan, Karael, onla ran onsalong ditan ed Barangay Calmay ya mansugal labat ed satay piryaan. Nakaw. Okay, saray public service. Siopa ray kakanayon, agagi, kabalesbalesay linawa na saray agagi tayon andi la ed bilay, sikara di Richelle Ann Sampang na Lagit Padilla, Bugallon, Pangasinan, say tolor ton April 12, si Rosita Balausa na Hacienda Bugallon, say tolor to met no Abril a 12, si former barangay captain and Kagawad Idel Brando Ballesteros, na Masa, Salumagi Sur, Bugallon, Pangasinan. Araya so andi lad bilay, panawagan nen Jerome Antenorion Manangipoon. Asali tayo tay ingrato odino ingrata, duga kayo, idol. Amay ibabaga yo akin et alingwanan da la may olupan, singa may kagawad ya kabat mi, baleg so tulong ya imbeneg na administrasyon ed sikato, lalo la nen inatey so nanay to. Natan wadya la ed ambalanga. Di ba kayo nahihiya? Kuanto. Ditan. Wala ni may inimplyo da ni lanti so asawa to, ditan ed City Hall, di ba? Abayag met. Good morning ed kinen Mister Wok Sanchez ditan ed McKinley, Binmaley. Good morning, Kuya Orly. Anggapo ni may ayuda mi diad Tawid Pasada program. Anli palikdo la lamet, ibaga dan next week, kuan met nen 1945713. Hello, good morning. Aha. Si amigon Johnny Paran. Abalang ko kasi makasabi ka dia, amigo Johnny, ha? Bale, isit ta la next time so pan-interview ta, no man bilang makatawag kami ed sika, ta medyo makapoy so signal. Walanti lay 33 minutos, kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, si Raymond Tantan Mabasa, si Isabelo Biray, si Gina Soriano, Gloria Tadio, Yong Regidor, si Johnny o Jimmy Torrio, Master Sarlo Gonzales, Manny Mencias. Wadtan ed, aliwan si Manny Mencias, si Manny Morante. wadtan ed Jeddah, Saudi Arabia. Benedict Dumayas, Joseph Estrada, Alberto Fernandez Navarro, Jolens Antipolo. Pabati raw kay Rowena Cayabyab, Marilu Tirao at Elizabeth Arsadon ng Poblacion Oeste, Melba Cloris Serna, si Jun Silang ditan ed Winnipeg, Canada, si Manong Ben Jovellanos, Rosalina Aquino, si amigo paring Ruben Mejia, si Flor Bautista, Marlon Rosal, Robert Aguado, si Francis Ramos, kagawad, Jane Magsano, Marites Silang ditan ed Winnipeg, Canada, Remedios Karamat ditan ed Salisay. Oscar Dolormente, Jun Apostol. Good morning, sabi ni Jun Apostol, dito sa 6th District, uso ngayon, kahit mga billboard sinisira. Ay, ganun ba? Naku, nakakatakot diyan, ha. Diyan nahuli yung mga armadong kalalakihan imported galing Abra, Nueva Vizcaya at kung ano pang mga probinsya. Amelita Sindanya, Roberto Amado Jr., TC Aki, Kagawad Calderon, Albert Cariño, Marisa Cariño, Pat Molina Ong, si Armando Segundo ditan ed Kanawalan. Good morning, Kapitan Torete, si Engineer Daduya, Teresa Cornel, Magdalena Rabago, si Kagawad Panod Quinto ditan ed Lucao, si Eric Sontan. Oh, yung sinasabi ko sa'yo, ipakita mo yung totoong serbisyo. May nangangailangan ng wheelchair. Si Kagawad Bona Mendoza, Ariel Bandong, Din Deo Valdez, Buds Vidal, Renato Villanos, Manny Moreno, Napoleon ko, Napoleon mo, Napoleon nating lahat. Roberto Nimer, Jeric Oviedo. Tetepeten to no kapigan kasi so belas, sardinas, tan kape. Ay, akin, agda kasi rin niabunogan ditan ed karael. Amayamay ditan, pero bambantayan mo pa, Jeric, may ibabagan anak na barangay official ditan ya mantutulak na busya. Pinmawil la lamet sirin, Jeric. Walay nanala tayon report ditan. Si amigo Erinio Velasquez tan si Wilma Cabico Velasquez, si Jack Velasquez. Say kuanen Mel Solwita, anggano pitan wala ak ed live kasi diad live magmaliw kayon maong ya too. Agda kayo ibangat na kalokoan, wala ray marakep ya pamamaliwan yod bilay, kuanen Mel Solwita. Len Coronel, Rap Nahira. Good morning met ed kinen paring Pauli Kayabyab, si General. Diad Binlok, Sitio China, wala met may pigar-pigar dia, basta siak, Team Life ak labat forever, kuan met nen Rodolfo Fernandez. Ay, wala may kabak ko ditan, ya dating na opisyal na barangay, kabak mo met tan siguro. Natan, tatawagen da lan, sige, nakin la, i-chat ko lad sika, Rudy Fernandez. Merna Javier and Cesar Patani. 40 minutos kasumpalan na, o, 39 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Early in the Morning, Professor Edel Abalos, naimbag nga agsapak inkapo. Professor Diego Virgonia Lida. Okay. Dengel yo la naani ta wala konoy block time na provincial government ya manprograma dia 11 to 12 ed DWIZ. Sige, piano naebatan da iraratay issues ya ompapaway ed sararatay social media. Marakep tan, ha? Ta piano naebatan yo iraratay issues. Dengel yo, ha? Dengel yo, 11 to 12, block time da dia ed DWIZ. Si Noel Mejia, ditan met ed Bonuan Gueset, kahit kailan, kahit saan, anuman ang mangyari, solid life movement pa rin kami dito sa Barangay Bonuan Gueset, lalong-lalo na sa mga padjakers, sabi ni Noel Mejia. No, ilaban yo labat iraratay pananisia yod tan ya duga. No duga so pananisia yo, duga iraratay oolupen yo, et wadtan ira ya talagan nanengneng yo met so inkatoo da. Diad kiwas, andar, amay aw-awey da labat, nanengneng yo la, panagsalita labat, nanengneng yo met la inkatoo da. Roger de la Cruz, kuanto met et kumustaen to ray atleta ya milalaslasan natan ed nagagawan National PRISAA 2025 diman ed Tuguegarao City, Cagayan. Say Rehiyon 1, walay 17 medalya, Rehiyon 2, 15 ya medalya, say Capital, say Cordillera Autonomous Region, 52 ya medalya. Aya et kaiba lay gold, silver, tan bronze, ha. Say Region 1, pitora ya gold. Say Region 2, lima ra. Say CAR, 17. Region 3, duara. Region 4A, duara. Region 4B, anggapo. Region 5, sakey. Amay niya. Dakdakel ya, andukey ya. Pasensia ka la, Roger, no agko la nabasan maong ya, ta andukey ya masyado irarayay resulta na saratay nagagawan PRISAA ditan ed Tuguegarao City. By the way, amay gawan raid ditan ed Barangay Pantal ya agaylay karakel na satay nala ya illegal drugs, ha? Pinabli mi ran dumerengel. Inimplementa so search warrant ed oras na alas 12:13 na palbangon. Pinalbangon da ya nen Abril 8, agew na Martes. Abril 8, agew na Martes. Diman ed Pantal, duaran abung tan sanabay, say suspek si Nolan Espino, alias Maestro, 50 anyos, mambabangat kunod Pantal Elementary School, tan residente na Barangay Pantal. Benegan to labat may abung to et eskwelaan la, tatay gagi mi ra. Say search warrant et inimplementa na Dagupan City Police Station for violation of Republic Act 9165, ya inisyu nen Judge Sara Sanchez Fernandez na RTC First Judicial Region, tan Vice Executive Judge Dagupan City, Pangasinan, kontra ed abitlan suspek. Say nalan ebidinsiad sikato, more or less 9 ya gramo na suspected shabu, ya walay street value to nian 61,200, tan aya nikarga ed walora ya plastic heat-sealed transparent sachet. Ya tan duara, more or less 53.26 grams na suspected shabu ya walay 362,168 ya value, akakarga ed siamira ya plastic sachet, more or less 124,000 o more or less 124.76 ya gramo na suspected shabu ya mankantidad na 848,368 pesos, akakarga met ed baleg ya plastic, more or less 2.90 grams na suspected marijuana dried leaves ya mankantidad na 348,000, akakarga met ed, o 348 pesos, akakarga met ed abitla ya plastic sachet. Tan mayamay ni ya klasin ebidinsia, kaiba la ra man so water pipe ya improvised, ya water pipe containing water with suspected shabu residue. Ta may pansusungapan da la, tatay gagi mi ra. Say inventory tan marking ed apakala na sararatan ya abitla ran ebidinsia ed ginawa ed abung na suspek ed presensia na saray witnesses. Inaresta so suspek tan inala iraratan ya abitla ran ebidinsia for proper disposition. Say wadtan, tatay gagi mi ra, ya narel ya balbaleg a kantidad, more or less 2 million pesos ya kantidad ya shabu ya nala ditan ed abung nen Nolan Espino. O, sikiran taga Pantal, antayo tan ya pasen. Atan may nadalan yo asingger ed samay abung nen datin Kapitan na Gary Rayos ya asaliw lan property tan nen Kapitana Julie. Taloran abung tan, diad Espino compound. O, say asawa to. Aya, amit ko ya aminsan ed sakey a birthday party, tatay gagi mi ra. Amit ko aminsan ed sakey a birthday party. Ya kaiba to so asawa ton doktora. 47 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. So, nanengneng yo la. Nanengneng yo, tatay gagi mi ra, na karakel na satay iligal ya droga ya wadya ed siudad tayon Dagupan. Amay nala ditan ed Binlok, aramay nala ditan ed Bonuan, milyon met. So kantidad, halos onabot ed sakey milyon ya kantidad na shabu so nala. Base met lad saramay interview tayod kinen Colonel Brendon Palisok, say Chief of Police na siudad tayon Dagupan. So, malaknaban ya talaga so drug activities ed siudad tayon Dagupan ya magmamaliw ya Dragupan City. Wadya ni ray karuman ya pakabat malalapud saray manangantabay. DWIZ. Bawal ang babagal-bagal! Bawal ang kukupad-kupad! Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi, may strike ba o wala, at mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ AM Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations, Aliw Channel 23, at naka-live din sa lahat ng DWIZ digital accounts. Kasama ang magbibigay ng kakaibang drive sa umaga, John Ibañez, DWIZ Pasada, Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari, ihahatid live. Ronda Pilipinas. Kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Señor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Señor Balita, Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento o opinyon sa aming mga text line, 0908-136-6060, o tumawag sa aming hotline, 470-1750 to 54. Karambola Nationwide. Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ng live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Arangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, say kuanen na Benji Tan ed aray kakaabay ko diad Rizal Extension, alingwanan da lay irap ya ginawa to ed Dagupan City. Makapageget, kuanen Benji Tan. Tan igrigrit to si Pastor Jerry Ballesteros and Edward Maramba. Congratulations kunod sikayo, kuanen Benji Tan. Amay ibabagak lanti, natan, no wala ra may singondan, anggaway road elevation, perwisyod kalsada, perwisyod amin, no onsasabi danum, say ingungot da, traffic, diad to kamalatan, gapoy nanaalmo min tricycle drivers, kuan, nen asabi eleksyon, alingwanan da la may ingungot. Ta mapalasapa so derew, mapalasapa so ayuda. Di ba, Ferdinand Perez, Patrick Molina, si Kapitan Sani Hunatas, ditan ed salaan na Mangaldan, malasalasas, inawa ya onsabin tampol. Happy birthday kay Tito Toledo. Greetings mula kay Remedios Cayabyab. Si Milet Milet, aray kakanayon tayo tan ed Arellano, Rio Perio Compound. Ray Martin Espinosa, ditan ed Makati, si Ima Alipio, si Lover Larry Corpus. Solid life kami dia ed Tebeng, kuanto met. Ay, amay kapitan yod tan a dati, talagan migergeran met tan, wa. Ed Ambalanga. Ya sikato nin sinsia so onaak ton kapitan, anggad sarayan kaplesan, anggaman atalo la, wa. Kato may ibabaga tayo lantin, walang delikadesa. Jenny Cruz. Anggapo lay malaem ya oras tayo ed sayan programan Early in the Morning. Oy la komon ya nipasabi mi lamet iray manonaan iran impormasyon na balita ya nepeg yon napinawiran, napinabangan, pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalan na inspirasyon, aliwan konsumisyon, tan alta presyon. Kantabay ko ed technical side si Eli Garcia. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey a pinablin dumerengel. Salamat ed saratay suporta yo, salamat ed saratay prayers yo, salamat ed pantitiwala yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan say amigo yo, your one and only in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat.